Oke, selamat malam pecinta Rio Channel dimanapun Anda berada. Gue mau sedikit bercerita nih tentang yang kemarin syuting di Rumah Kopi Senja. Jadi Cut, bang, bentar. Belum fokus. Kameranya bentar dulu. Ayo, siap bang. Kamera, roll, action. Udah nih. Nah. Oke, selamat malam semuanya pecinta Rio Channel dimanapun Anda berada. Gue mau sedikit. Cut, bang, cut. Ada orang itu bang. Tuh gimana sih gangguin baik orang lagi syuting malah. Aduh, alah. Pelit banget sih lu. Bilangin sama bapak gua lo. Udah bang, udah. Siap. Biar bener dong bang, jadi kameramen jadi. Ah. Maaf bang. Udah bang, siap. Ayo. Kamera, roll, and action. Oke, selamat malam, gue Picung. Buat semuanya pecinta Rio Channel dimanapun Anda berada, gue mau sedikit bercerita nih tentang kemarin kita syuting di lokasi Rumah Kopi Senja. Ya memang tempatnya sih cukup bagus, cukup baik. Kebersihan juga ya memang kebersihannya juga enak sih ya, intinya enak lah. Tapi yang gue jadi permasalahan. Misi ya. Aduh. Gimana sih bang? Cut, bang, cut. Itu gimana sih bang? Apa penjaganya? Ulang lagi ya bang. Jadi kan nih syuting nih. Sin awal. Apal kan? Ya ayo. Siap gak bang? Terlalu bang, belum fokus. Lama banget ah. Ya siap bang ya. Kamera, roll, action. Gue Picung. Gue mau nyeritain soal kemarin yang soal keburukan di suara-suara, ada suara motor lah apalah. Pokoknya sebenarnya gue malas banget main. Ya emang kalau kondisi tempatnya sih emang asik, keren kondisi tempatnya. Cuman yang gue harap mah. Cut. Blur bang, blur. Lu gimana sih lu? Maaf bang. Jadwal gue sibuk nih. Capek gue dari tadi ngomong mulu, di cut-cut mulu. Udah bang, siap. Kamera, action. Gue mau sedikit bercerita tentang ya yang gue bilang di Rumah Kopi Senja. Sebenarnya gue nggak terlalu tertarik sih. Ya tapi mau gimana lagi? Ya emang harus main mungkin gue. Tempatnya bagus, emang tempatnya bagus. Tapi ya gimana ya? Gue kurang sreg sama channel ini, kurang sreg. Bisa aja kemarin-kemarin sih gue keluar. Ya faktor dalam semua adegan ini banyak suara-suara yang gak jelas lah. Ya sebenarnya sih gue sih orangnya profesional, nggak kayak si Jompling tuh. Sebelum main aja kemarin benci banget gue. Ada cewek dideketin, cewek deketin. Gue cuman mau sedikit bercerita aja. Yang kemarin main di lokasi Rumah Kopi Senja, gue sebenarnya di situ udah gak sreg banget gue. Tempatnya emang bagus sebenarnya, tempatnya bagus. Cuman ya gue kurang pro aja sama konten ini, konten kampung sebenarnya. Kalau gue bilang ya gue bukan ngejelek-jelekin, emang kenyataannya gitu sih. Ya gue juga emang sakit hati, gue ada sakit hati sama pemeran si Jompling. Ya harusnya sih di situ peran itu emang cocok banget buat gue, harusnya muka gantengan gue. Tapi ya gue udah gasrek lah ceritanya. Ini wah, lo ngapain sih bang? Pakai apa jadi orang teh? Gue lagi syuting. Bodoh amat. Ini gimana bang? Lu berani sama gua? Enggak bang. Lah kenapa jadi pada berantem begini sih? Alah. Yang lagi sakit mah. Ini gimana bang? Gue lagi syuting nih. Apa sih Lel? Lah gue jadi lagi syuting. Bang. Mohon maaf ya semuanya atas kejadian barusan. Lah ilok gue lagi syuting, aci begitu. Jadi ceritanya begini, gue ceritain lagi nih ya. Lumayan. Apaan lagi baik sih ini? Cengir, sendalna ketinggalan. Ngapain sih bolak-balik mulu? Ah, ganggu mulu, hancur udah konten gua. Sombong amat. Bang, ini gimana sih? Kalau nggak serius gue cabut dari sini nih. Iya bang, maaf bang. Ya nggak tahu. Tadi pengamannya pada kemana tahu? Ya udah sekarang mah serius bang, serius. Konten apaan sih ini? Ya, bang. Sekali lagi nggak serius gue cabut dari sini nih. Gue keluar dari sini. Bang, jangan bang, maaf bang. Jangan main-main sama gua. Iya, mana channel lagi gembel kayak gini, udah maaf, udah lanjutin lagi ya, ini serius. Ya, Nih. siap ya. Sekarang kelanjutan yang tadi, gua mau sedikit bercerita. Jadi pas di rumah kopi senja, ya menurut gua konten hancur sih. Ngapain sih lah? Apa sih orang lagi bikin kopi buat Bang Jongping? Ini gimana sih bang ini? Ah, gue cabut juga dari sini nih. Ya, Lagian udah kopinya soteng-soteng baik. Udah tahu deh capek juga. Gue cabut beneran nih bang. Ini serius gak? Kata lu bilang serius nih, ini terakhir nih. Maaf bang, ya nggak tahu, ya udah nungguin dulu dia bikin kopi dulu aja. Gue nggak bisa kayak gini nih bang nih. Serius gue cabut sekarang nih. Ya udah, bentar bang, bentar lu ya. Jangan dulu cabut bang. Ya udah kita ganti angle aja, Kita nyari tempat lagi yang oke. Gue udah malas sebenarnya gue. Ah, gue gak usah main-main sama gue. Bang, ini gimana sih? Gue ini sekali lagi lu bang, gue jadi lu ribet banget. Iya, bang, iya, maaf. Tadi udah bilang sekali lagi udah. Iya, ya udah bang, sekali lagi aja ya, sekali lagi ya. Gue bener kalau ada lagi gue cabut lu bang. Iya bang, iya. Ya udah, siap ya. Ya. Yuk, kamera, roll, and action. Nah, jadi di rumah kopi senja, ya emang tempatnya sih sebenarnya emang bagus. Cuman, apalagi bahas ini. Tadi lagi syuting, tapi kameranya pada tinggalin. Nah, gua gantiin aja. Jadi begini pemirsa, sebenarnya yang kemarin itu, ilah, maaf, ada gangguan sedikit. Jadi begini, sebenarnya kemarin itu yang di rumah kopi senja itu, iya. Nah, lu ngapain Mike situ Mike? Lagi syuting. Nih ngopi dulu sini ngopi. Ya. Ya, kita. Saya mau ngopi dulu ya.